Banyakubaha mwese, Barundi, Barundikazi, mutaramiye uyu munsi mukuru udasanzwe wo kwikukira, banyempano b'imico n'akaranga turi kumwe ngaha mutaramishije mwese, Abanyabujumbura, tugire amahoro, tugire amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cyabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye baranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cyabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7, ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Ko umwami apfa, Uburundi bwa bujakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca ibiganiro, kuko byari byabananiye yuko igihugu cy'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaraga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Nta mugabo n'umwe yari ariho atagira icumu n'umuheto. Umugabo niyo amaze urubanza yagenda yitwaje icumu, kuko yamagavye azi yuko urugamba rushobora gutangura. Abenshi mwarutse ubu ntimuzi igituma avuga ngo inzoga y'amacumu. Umugabo agiye ku rubanza yagenda atwaye icumu kugira ngo yikingire ahageze, ndetse umwasi ateye acaja ku rugamba adaciye muhira. Mugabo ashitse kwa nyene urubanza, niwe yaca avuga ati: "Nanje ubu nije ndabacungerera umutekano, nzana ayo macumu yose yanyu." Ngira ngo murabizi, no mu gisoda ugiye mu yindi kambi baca bakira cya kigwanisho ufise, bakakikubikira, bakazokigusubiza ugiye. Nawe nyene kwari uko, akabazimana, bakanywa, bakarya, hanyuma hageze yuko aheza kubazimana, hariho inzoga ihereza bayita iy'amacumu, kuko yaca avuga ati: "Ubu sije nabacungira umutekano, akira y'amacumu yanyu, mufate urugendo." Nico gituma bayita inzoga y'amacumu. Umugabo kandi nico gituma no mu rugo iwe niwe yaryama ku rwinjiriro, kuko icumu ryama riri impande yiwe. Kera rero Abarundi bose bari ingabo kandi barigura igihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago baca mutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Ubu vy'aya baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse ntarye urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka na karorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira, none uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hariho ari kuvuga ngo yabo cabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cyane. Nagira nshimire cyane cyane Mukombozi. Mukombozi yaraje aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro: "Ntivyo vyoshoboka, ntibujya murashobora guhura?" Ati: "Birashoboka, nyiganira twumve." Ndamutuma ko kukirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimuraba ingene ari bizima, mumukomere amashi cyane. Mukombozi, mukomere amashi cyane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanje ndi umujama w'urwaruka. Kuko rwaruka rwinshi muri mwebwe turandikiranira, tukamenyana, turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara bagwizatunga, nabo bararima, bakorora. Murumva yuko iterambere riko riradushwaramwo nuko nyene. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Navuze si uw'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indongozi zitari nke zaje kubashigikira. Kare umuvuzamuziki bacapfa ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa, baba byifuza ni benshi. None rero ndabakeje, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire.